Sakantina salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de ian gipin jatko teacher-na appointment ka·ani gimin an·chingni ex Chief Minister Dr. Mukul Sangma gisikni gita suk ong·gijaniko parakataha. Maidakgipa kattarangko parakatahachim, video-ko na·song sakantiba bon·enba niangbo, name rongtale koborko knae nike ra·angna gita man·gen. Dr. Mukul Sangma bini Facebook page-o parakataniko on·aha, bian dake parakataha. Ia Conrad Sangma led government-nara maidakgipa education policy-ko ja·rikenga? Maidake A·chik songni LP school-rango A·chik ong·gijako teacher appoint ka·engjok? Meghalaya state-ko man·na skang maidakgipa neng·nikaniko chagrongani gimin an·chingni pagitcham ma·gitchamrang statehood movement-na re·ongkatilaha. Itihasko uijama? Ia ra·chakna man·gijagipa education policy-ko ra·galna nanggen aro appointment-ko dingtangatna nanggen. Mikrakrimbo ripengrang inenba bia parakataniko on·aha bini Facebook account-o, Facebook page-o. Uni gimin iarangni bidingo na·songara maiko chanchiachim, comment section-o comments ka·angna gita gualpanabe. Aro man·genchim ong·ode video-rangko share ka·atbo, jedakode saksa sakgipin ma·sigenchim iarangni bidingo. Uni gimin na·songara maiko chanchia, comment section-o comments ka·e donangna gita gualpanabe. Video-ko bon·enani gimin sakantikon mitelbea.